Carlos, ¿dónde armamos la tienda? Carlos, ¿dónde armamos la tienda? Cerca del lago, así tendremos una buena vista. Cerca del lago, así tendremos una buena vista. Buena idea. ¿Me pasas las estacas? Buena idea. ¿Me pasas las estacas? Aquí tienes. ¿Has montado una tienda antes? Aquí tienes. ¿Has montado una tienda antes?